pa tudu povu di Son Visenti spadjadu na tudu kantu du mundu. Favor, ka nu dexa ajuda bai nen pa kanbra nen pa guvernu pa ajuda Son Visenti. Dja abridu kontas internasional, sugundu informason ki es manda-m di Olanda, dja abridu konta pa ajuda Son Visenti. Agora, poi dinheru na mon di Kanbra di Son Visenti é más morti, é más disgrasia. Nu ten spriensia di irupson vulkon di fogu txan das kaldeiras. Nhos tudu nhos konpartilha es live li, purki N sa ta ben txoma atenson a povu di Son Visenti na Olanda y na tudu kes país ki sa ta abridu konta pa ajuda Son Visenti. Kes dinheru ka pode txiga na mon di ladron di bandidus na Kabu Verdi ki ta miliona riba di koitadu ta more. Dja nu odja-l, N tene prova y nu sa ta ben papia sobri es li. Gentis, N ka tene tenpu txeu purki N tene apontamento pa N faze. N tene, mo ki N ta fla apointamento, apointamento N skese mo ki ta fladu na kiriolu propi, y konsulta, N tene reunion pa N ba faze, N tene, oji N tene un dia karagadu. Nton, nunhun di nos ka sa ta ben dexa ripiti kel ki kontise na vulkon di fogu na Txan das Kaldeiras pa ba kontise dentru di Son Visenti. Pamodi nos pulítiku ka ten kora, eli, nos pulítiku é mau, es ka ten amor. Dja nu odja-l, ka ten ningen li ki ta fla-m pamodi ami N sta li ta luta pa koitadu. Ok? Ami N sta li ta luta pa São Vicente. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, gentis, kada un di nhos konpartilha es vídiu, pa tudu algen konpartilha es vídiu, purki N ka tene tenpu txeu, purki kaba N sa ta ben sai. Tudu mundu pa txoma algen, pa txoma tudu algen di São Vicente, pamodi nu ka pode dexa ripiti U ki dja ben ta ripiti na Chã das Cadeiras ku José Maria Neves, Ulisses entra kontise o mema koisa, projetu i tudu mas, dinheru ki dadu pa Chã das Cadeiras son milhons na undi txan. Pur isu ki N sa ta fala ku nhos. Gentis, pulitikus di Kabu Verdi es é ka onestu. Pulítikus di Kabu Verdi es ka ten konfiansa mas di povu di Kabu Verdi, tudu nos nu sabi, i bandidus i kuruptu ta miliona riba di kusta di koitadu ki kaza ronba, perdi mobilia, perdi vidas, ka ten agua, ka ten kumida. I es guvernu li i es Kanbra Munisipal di Son Visenti ta gasta milhons, o es Son Visenti ka ten nen kondisons di resebe un txuba. Nton, djenti, nhos konpartilha, pamo live é ka longu, é un live kurtu pa nos tudu pode intende es priokupason di Voz di Povu. Kel-li é so, é ka un live kunpridu, é un live kurtu so pa txoma un atenson a ki populason di Son Visinti na na Olanda pa tenta kumunika ku organizason di ken ki abri kes konta pa nhos, nhos ki ta papia olandês, pa nhos faze live, pa nhos dinúnsia, pamodi sinon ta ser tardi. Si nhos ka dinúnsia, ami N ka ta fala olandês, nton nhos ki sta na Olanda pa fala, gentis, nhos obi un koisa li, dinheru ki abridu konta na Olanda pa ajuda povu di Son Visenti, e ka meste bai pa kanbra. Kanbra ka ta juda koitadu. Kanbra ka ta juda kes algen ki sta na kaza di lata pa ka sabe kantanu. Nu ten 2000 kaza di lata na Son Visenti. 2000 kaza di lata, famílias ta vive sen agua, sen kuartu banhu, sen esgotu, sen lus, sen rua. Si kontise un kuza, mo kontise gosi li, família, fidju ka ten dinheru di paga skola. ka ten di paga midikamentu, di paga ospital. Gentis, ajuda ta dadu sin, ma pa ka txiga na mon di kanbra, pamodi si ajuda txiga na mon di gust, é mi es ki ta miliona. Nhos ta dexa algen miliona riba di nhos povu, nhos ki sta na Son Visenti, nhos ki konxe Son Visenti, nhos ki sta na ki sai di Son Visenti ki ba pa imigrason pa ba djobe vida, nhos ta dexa gust. Nhos ta dexa Kanbra Munisipal, purki nos tudu ten nuson di kuzê ki N sa papia di si-ni. Ka ten ningen ki ka sabe kuzê ki N sa papia di si-ni. Purki nho, nhos ten ki faze vídiu en olandês. Kel Mos Santos ki ta faze vídiu. Tudu algen, purki dinheru ta txiga na mon di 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 Kanbra Munisipal, é pior di ki ka podu kel dinheru na banku. Pur isu ki N ta pidi tanben pa ningen. Bu pode faze parseria ku kanbra, sin, mas dinheru i kuza ki bu tene bo ki ta ba distribui na Kabu Verdi. N sa ta odja es filmi li ta dizenha, e ta ben da prublema, e ta ben da gera grandi, e ta ben, nhos para na fin, nhos ta ben da-m razon, purki mi N konxe kel produtu la. Pelu frutu si konhese arvuri. Povu di Son Visenti sa tormentadu, traumatizadu. Ka nhos ben torna poi povu inda ku mas tormentu i disgrasia. Sa kriansa ki ka teni kama di deta, sa kriansa ki ka teni kadernus, livru, kuza, nen skola es ka sa pensa nel. Nhos sa ta odja? Sa familias ki ka teni, ki perdi tudu kuza dentu di kaza. Kambra munisipal nunka djobi koitadu. É ka gosi li ki kambra sa ben djobi si bai, pur izenplu, 2 milhon di dola pa kambra munisipal. Nhos sabe kenha ki ta ba benifisia del? É própi governantis di Kanbra Munisipal, veriadoris, prizidenti di kanbra. Djenti, kel kanbra li é un kanbra koruptu. Tudu algen sabe ka ten. I tanben, nu odja, nu ta lenbraba di José Maria Neves, primeru ministru di Kabu Verdi. Sinhor José Maria Neves foi un disgrasia pa Xan das Kaldeiras i pa família. Mandadu 3 mutor. Na undi ki es mutor ba para? Kenha ki sabe li pa fla-m. 3 mutor pa Xan das Kaldera. Mandadu, djentis, é kontentor mas kontentor di produtu pa ajuda família di Xan. Es podu na tenda, kaba kada família fika na kaza família. Txan fika sen populason. Ka fazedu, ka fazedu kes kaza di abitason ki Ulisses sa ta faze la, ki es sa ta ngana algen pa kanpanha, pamodi es ka fazeba el na Xan. Pamodi Zé Maria Neves ka fazeba kaza para todos na Xan. Djentis, nu abri, nu abri menti di pa nu odja. Tudu kes pulítiku kuruptu, ladron, ka pode sta ta pega dinheru di povu. Pamodi, djentis, es é duenti. Es ten tendênsia ki é karaterístika di karáter, konportamentu disviadu. Es ka ta roba pamodi es krê. Es é adikt a roba. Es é adikt a korupson. Ses vida é korupson. Nu ka pode, dja nhos obi li, nu ka pode luta ku algen ki ten un duénsa mo kánser. Ken ki ta trata di kánser? É doutor ô kímika, terapia, kes tudu kuza. Ten kánser ki ka ta kura, ki é króniku. Nos pulítiku é króniku, es ten un duénsa ki é króniku, di korupson, é un tendénsia, disviu. Es ka ten, es ten algus na els ki ka ta dexa-s, pamodi ses vida dja es ben más di 20, 30 anu ta vive ta roba. Dja es ta ngana povu. Na undi aeroportu di Santu Anton? Na undi aeroportu di Brava? Na undi ki merkadu di koku? Na undi 45 mil postu di trabadju? Na undi 11 mil postu di trabadju i 11, 11 Boeing? Na undi portu di Praia? Na undi aeroportu di, di kuza, di, di, di Praia? Na undi i dinheru di Xan das Kaldeiras, ki Ulisses tinha milhons, ki es bai ku projetu, es apresenta algen di fogu, koitadu, ku sufrimentu. Djentis, nu pasa-l na fogu. Nu pasa-l na fogu i nos tudu nu odja. Algen perde kaza, algen perde mobília, algen perde ses limária, algen perde ses agrikultura, algen perde. Txan fika txan, txan, txan fika txan kalakatxan, ô tan kalakatan. Agora, na Son Visenti, é ka vulkon, mas É, é, é moda vulkão, só ki São Vicente é un ilha, Txan é un grupinhu. Nhos imajina si Txan ki tinha ménus di ki 200 família, Txan tinha ménus di ki 200 família, es roba dinheru, nhos imajina go dinheru di São Vicente go ki é mais di 80 mil famílias, pesoas. Gentis, ka vale a pena nu luta. pa bandidus i kuruptu ba miliona. Olavo Correia ka pode pega dinheru bai pa se mon. Ulisses Correia ka pode pega dinheru na se mon. Ministru di, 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 di komunidadis ka pode pega dinheru na se mon. Ministru di, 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 di administrason interna ka pode pega dinheru na mon. Ministru di di tudu kes ministru di prugrama sosial di pobreza, a es es ka pode pega dinheru pamodi es é duenti. Djen, nhos intende? Nu tene algen duenti ta goberna país. Nu tene algen ki se vida, se menti é projetadu, é ten un, es ten, é mon chips. Si bu ten un konputador ki bu kriaba un enpreza, ka, bu kriaba un enpreza, bu ka ta prokura i software ki é i software, software ki é Word ou Windows. Nton, óra ki bu mete kel prugrama, bu ta pode faze trabadju na kel prugrama. Kel prugrama ki ta dizenvolve bu enpreza en termus dijital, ka si? I tanbe bu ta ranja otus prugramas ki di konputador, bu ta poi na bu konputador, bu ta trabadja kel. Nos pulítiku di Kabu Verdi, es ten un chips na ses menti, un prugrama ki é roubaria. N ten serteza ki pulítikus ka sa, es es sa ta spera dinheru pa es podu na mon, pamodi es é duenti. É ma un algen ki ta fuma droga, é ma un algen ki ta bebe, é ma un algen ki ta sta na ki ten duensa di viola un kriansa, ki é pidófilu. É gentis, nos pulítiku ka pode podu dinheru na mon. Dja nu tra prova. Na undi kes milhons i milhons ki dadu pa Kabu Verdi, ki Son Visenti ka tene agua, Son Visenti ka tene kumida, Son Visenti fitxadu tudu kes enprezas di Son Visenti. Ti skola téknika. Son Visenti éra top di Kabu Verdi. Pulítiku ki panha Son Visenti, distrui Son Visenti. Es bende txon, Kanbra Munisipal bende txon dentu di Ribera, fazedu prédius dentu di Ribera, fazedu lojas dentu di Ribera, fazedu otéis dentu di Ribera, fazedu, dentu di Ribera ker dizer, kes lugar ki agua ta pasa, es bende-l moku ki gosi di gosi nu sta na un disgrasa. Ki tene es prubléma li é ka txuba. É manera mo ki kanbra ka faze drenajen, ka faze esgoto, ala esgoto ta rabenta, nu tene otu problemas ta ben. Gentis, kel ki dja kontese, dja kontese, ago bu ten konsekuensia di u ki kontese. Kabuverdianus i kabuverdianas, tudu algen sa ta djuda, nos di Merka, tudu. Gosi nhos odja, gosi imigranti ten puder, non di guvernu. Kuze ki nhos odja guvernu leva na mon? Ulisses bai mon vaziu. Kuzê ki Ulisses leba? Éra pa lintxiba barku di kumida pa lebaba pa Son Visenti. Nhos odja, gósi li é imigranti ki sa ta li na Merka, otu ka sa trabadju, otu dja tra se dia fóra, otu dja toma se féria, otu sta sô na tilifóni. Kazu di mi, é reunion ki N ka ten ta. Dja N dadu dôs kontentor di produtu ô más, pamodi é pa ba intxi kontentor. Ali N ta prisiza di dinheru pa N pode Tene pamodi dja N konsigi un kontentor, má inda ka sta difinidu. Purki sinon, si nhos ka ajuda Vós di Povu, xa-m poi kel, xa-m poi link li di baxu, nhos para li, N poi link li di baxu pa nhos pode intende ki, xa-m poi link li di baxu, gentis, si nhos ka ajuda Vós di Povu ku doason, modi ki nu ta manda kontentor? Nhos responde-m, Modi ki nu ta paga kes kustus ki ta kuza? Modi ki nu ta juda famílias la na Kabu Verdi? Pamodi kontentor nu tene kadera sufá, nu tene meza, nu tene nu tene konputador, nhos sa ta odja? Nu tene konputador, nu tene tudu, djentis, nhos obi li, nu tene tudu pa nu manda, é sô pa poi pa manda. Nu ka tene dinheru. Ala seba dja dadu. Sa ta txiga 70 mil dólar, muito bom. Seba, xa mandau un, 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 un advice muito importante. Dizimola, ami N sabe ke bo é ka nosenti. Es bazeu el na Portugal, ku 300 mil dólar. I kel na São Vicente, bu dinheru ka bu poi na mon di ningen. Pamodi dja-u pasa-l na Facebook ki tudu mundu ataka-u. Tudu mundu ataka Seba. Pamodi Seba kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Parabéns ki el faze vídiu mê, ma gósi é ka óra di prubléma, sima el fla. É ka óra di prubléma. Gósi nu ten ki da-l se valor ki el ten. Se valor ki el ten, el ten ki dadu. Li ka tenda di kuzê ki el ta faze, kuzê ki el ta faze. Se valor el ten ki dadu. Nton Seba dizimola kel tudu dinheru ku tene la. Inda Deus ta ben da más. N ta pidi pa Deus da pa algen kontribui más na bu prugrama pa kon ki dinheru pa ka txiga na mon di governu. Bon, si txiga na mon di Kanbra Munisipal é pior di ki kel na Purtugal. Pamodi pulítikus na Kabu Verdi sa ta sa ta miliona a kusta di koitadu. Txeu nu tene prova. Nhos ba odja tudu pulítiku ta ser enprezáriu. Kel dinheru la, si txiga na mon di Kanbra Munisipal, es ta ratadja-l di tal manera ki povu di Son Visenti ka ta odja nen 10 pur sentu. Koitadu ta fika ta mindinga na rua, ka ten kumida, ka ten agua. É pur isu ki N ta fla tudu ajuda. Ami N tene reprizentanti, algen ke fala ku mi, el fla-m si, N tene na Kabu Verdi, ma N ta kre pa bai un di Merka. Pamodi ami N ka pode bai nes mumentu li. N ka pode ba Kabu Verdi nes mumentu li, purki ami é algen más prokuradu pa es guvernu li, un guvernu di bandidu i koruptu. Nton, kuzê ki N krê fla nhos tudu li si mutu inpurtanti, ajuda ka pode txiga na mon di nos pulítiku. Nu ten pulítikus visiadu. Nhos sabe kuzê ki é visiadu? Un algen visiadu, el ta vive di se vísiu. El ta konsumi pa el vive i el ta vive pa el konsumi. I nos pulítiku, kel-la é ka dróga, ma dróga bu ta uza. Ago, di pulítiku, es ta miliona, es ta faze ses prédiu, es ta faze ses investimentu, ses família i ses fidju ki ta ben benefisia del. Pamodi ken ki ta uza dróga, ningen ka ta benefisia del, é sô trafikanti. El ta móre, ses fidju ta fika na mizéria. Agora, nhos odja li, nhos krê enrikise más inda pulítikus, bandidus i kuruptu di Kabu Verdi, des guvernu i Kanbra Munisipal di São Vicente. Nhos odja, anu pasadu foi fetu kel festival ki Baía das Gatas ku Bete Zangalo pagadu é 300 i tal mil dóla kustu total di Bete Zagalo, para alén di kel ki é pagadu na palku ki fladu é 150 mil dóla, ago ten aluguer di avion, hotel, tudu kes kuzas, tudu kes kustu, se banda interu ku tudu kuza. Nton, Kanbra Munisipal foi un kustu di kuazi ô mais di 100 mil kontu, ki é mais di un milhon di dóla. Kanbra fika ka aprizenta konta. Kenha ki sta li pa aprizenta-m konta di festival? di 2024. No, si algen ki sta li pa ben difende kel kanbra kuruptu la, kenha ki sta li pa aprizentan kel konta, nhos fa gustu pa aprizenta konta di 2024, ka aprizentadu. I e fla e kontabilista ki ta faze konta. Nton, un kanbra munisipal ki ka aprizenta konta di un festival, kel-li sa ta ba entra más di ka se kantu milhon. Nhos imajina di mon beijada, sen kanbra, kel-li ka ten patrosinador, kel-li kanbra ka poi nada, kanbra ten 8 bonberu. Nhos imajina, nhos kre poi un kanbra, ba podu kel dinherus na mon, el ten 8 bonberu, 8 bonberu kel tudu prubléma li go ta sirvi. Agora nhos panha go kes 8 bonberu nhos poi go, bonberu ka tene karu, ka tene ka tene ekipamentu. Ago 8 bonberu go dentu São Vicente, nho risponden, algen jovens di São Vicente ki sa ta luta. É es i, i kes ajudas debe txiga na algen, pur izenplu, Sokol, na kes algen dentu São Vicente, César, César Gomes, ki é di ki é di prugrama Cabo Verde No Stress, i ate timis di futebol. pa distribui algen, ma na terenu, kada algen na stranjeru, N ta pidi nhos dizimola pa ba Kabu Verdi ku un reprizentanti pa di kel karga o di kel dinheru pa ba faze distribuison di kontu. A Pa ba faze distribuison di dinheru, pa ba faze distribuison di modi ki é pa faze konpra. Nhos oia, nhos oia Tuninhu ta da governantis dinheru? El ka ta da, pamodi el fazeba vídiu na São Vicente. Nhos é mo ki Tuninhu ta faze grandi trabadju. Nhos odja Zé Luís mo ki ta faze grandi trabadju. Nhos é pamodi? Pamodi dinheru ka ta bai pa Kanbra Munisipal. Kanbra Munisipal di Kabu Verdi é un poti furadu. Guvernu é un bonberu tanbe furadu. Agu ka ta para. Nton, pur isu ki N sta fla nhos, é ka un vídiu longu. Si li di baxu, nhos odja li di baxu na nha, na nha, na nha, na nha link, nhos da kel kontributu na doason, pamodi, gentis, si nhos ka ajuda, kes kontentor ka ta bai. Nu ka ten ki ben txora. Xa mostra nhos kuzê ki nu tene pa nu manda. I nu tene reprizentanti ki ta bai di Merka i nu tene reprizentanti na Kabu Verdi, ok? Nhos odja kuzê ki pode txiga. Nhos odja guarda-fatu, kadeiras. Nhos odja kuzê ki Tem pode txiga pa kes mezas, famílias. jilera. Gentis, tudu kel-li nu sa meste kamion, kontentoris pa nu ba buska-l. Es fla-m pa N ba buska manhan, ma N ka ten kondisons di manhan. Pa odja porque nu precisa de apoio di nhos tudo e Atlantic Shipping também pa da es abertura pa kes é 2 contentor ki nu ta intxi na um armazém pa tudo kes produto li txiga a Cabo Verde. Sima nhos sa ta odja, nhos odja dentro di kel armazém li ti fundo gosi li, Maja ta ben mostra nhos. Pa nu pode ntende un trabadju grandi ki nu tene pa nen faze. Nhos odja, tudu kel armazén di kes produtus ki sta li é pa intxi kontentor pa ajuda família na Son Visenti. Gentis, kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li si? Nhos obi li, nhos para. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos, nhos obi li. Para di, pamodi algen dja txoma-m. Yes, i bota el, N sta, N sta na live manenti, bu krê fala? Não. Ah, ok. Kel-la, N ta fla-u ki é pa txoma Asosiason di Brockton. Es, abo ta mora na undi? Nton, txoma-s nton. Txoma-s la, es ki ta responsabiliza pa es, ma sta pertu. Ok, ok. Thank you. Ok, N ta manda-u, ok, thank you, thank you. N ta manda-u gosi li. Gente, nhos sa ta odja? Gosi algen ta txoma-m pa el tene 4 bidon karagadu pa el manda. Nhos, ki dia ki kel-li kontise na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Ami N ka sa, N ka sa konsigi durmi. Pamodi N ka sa konsigi durmi? Pamodi tudu es trabadju li. Gentis, tudu es trabadju li é trabadju. Tudu es trabadju li é tra, é, é, é un trabadju. Leonor, para. Xa-m pô-l se nómi li. Se nómi ka sa ta sai di si. Para li. Dja nhos para li pamodi e Facebook sa ah li li si xa manda-l un oi. Facebook sa ta kre sa ta tenta blokia-m. Sistema di Kabu Verdi sa ta blokia-m live pa doason. pa dinheru ka sa ta entra na nha konta, pa N ka apoiadu i tanben pa vídiu ka txiga na tudu algen. Nhos obi ti undi ki es é disgrasiadu. Es sa ta blokia, nhos obi ben, sistema na Kabu Verdi. Es sa ta blokia, algen ka ta kridita. N sa ta fla nhos ku serteza absolutu, nhas, nhas vídiu ta txiga, mas óra ku a entra pa faze doason, nhos bai entra na link pa nhos faze doason, gentis. Pa nhos oia si ta entra. Pamodi kuze? Es sa ta difikulta gosi li minina ta txoman N ta ben djobel na live N ka ta atxal gosi go N ten ki a prokura otu video pamodi nu teni bandidu ka sa inporta ku interesi di povu Pamodi N ta faze live di pulitika? Pamodi Seba ka sa faze live di pulitika. Kes algen ki ka sa faze live di pulitika, kes a tudu porta é abertu. Komu ami N ta fala verdadi, nton es ta ben kria-m prublema ti na ajuda nha povu. Kel-la é pa nhos tene noson. Má ka ten prublema. Gentis, N ta fla nhos un koza, si kes kontentor ka bai, kulpa é di nos tudu. Ami N ka ta pensa negativu, ma kontentor ten ki bai. Ma N sa ta faze un paradox ki N ka ta kridita pamodi ta kontise. Si e ka bai, N ta ben faze live, N ta kulpa tudu algen li na live ki ka poi ninhun sentavu ô di sistema modi ki ta funsiona pamodi nos tudu ten ki poi mon obra pamodi prublema é ka é kes kuza ki sa txiga gosi li e ta kaba. E ta kaba. Kes kumida tudu ki sa txiga la, nhos atxa ma es sa ta ba txiga? Nhos ka tene noson di Son Visenti? Un ilha di 80 mil família, nhos atxa ki kes kuza ki sa ta bai la sa ta txiga? Ka sta kumida na Son Visenti. Nhos sabe kel-li? É ka pamodi loja ka ten i di algen ka tene dinheru, nau. Loja dja esgota. Ka ten kumida. É pa ba intxi barku pa es, ma kumida ki ta bai na barku é pa ba kunpradu. Nhos sa, nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos? Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Nhos para di manda-l un oi pa N pode, pa N pode envia-l, envia live. Gentis, nhos obi li. Nhos obi, muitu inpurtanti. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Es organizason ki nu tene na diáspora spadjadu i movimentu síviku, pamodi nos é ka organizadu, nos é ka un stadu. Anos nu sa ta faze-l pur amor a família. Anos nu ka ten ki, ami, pur izénplu, ami N ta suporta Seba, Seba ta suporta-m, kel otu ta suporta i Zé Luís, Zé Luís ta suporta-m, kel otu ta suporta asosiason di Boston, asosiason di Boston ta suporta asosiason di. Tudu nos pa nu trabadja nu li ka ten konpitison. Tuninhu, tudu algen. Nos nu ka meste konpitison. Pur isu ki N krê fla nhos el muitu inpurtanti. Muitu inpurtanti. Dinheru ki sa ta abridu, dja abridu kónta na Olanda, ki es manda-m. Es manda-m gósi li. N ka se si si nhos ta pode ntende olandês. Xa N odja, pa mi N ka ta ntende olandês. Má N ka sa ben pô-l gósi li pa ka ben faze kuza. Dja es abri kónta na Olanda ki é pa ajuda Kabu Verdi. Agóra gó, ki dia gó ki bu krê gó? Si imajina bu ten bu longisas ku ta bende, bu ta poi gó gatu pa guarda-u bu lugar di bende longisa ku katxor. Nhos risponde-m mó ki kes longisa ta fika. Governantis di Kabu Verdi es sta duenti. Ulisses Correia Silva, Olavo e toda a equipa, um membro inteiro di Kabu Verdi, políticos di Kabu Verdi, es es ten un duensa ki ta fladu korupson. Gentis, é un duensa spiritual. U ki sta li klaru dja nu odja-l na spriensia. Nhos fla-m, Na undi dizenvolvimentu di Kabu Verdi? Na undi postu di trabadju? Na undi ospital? Na undi aeroportu? Na undi portu? Na undi avion? Na undi Chã das Caldeiras ki José Maria Neves toma montanha di dinheru, nha jenti? Ten dinheru ki, ki kal na guvernu di José Maria Neves di PAICV na kel tenpu. Gentis, ten dinheru ki dadu ki nen nu ka sabe di undi ki kel dinheru ben. Kumunidadi Europeia manda milhons. Merka manda milhons. Tudu kes país di Ázia, kes ki pode ajuda, Xina, tudu manda dinheru. Ka sabedu na undi dinheru bai, pamodi txan fika txan riba txada sima sta. Pulítikus di Kabu Verdi, es ka ten piedadi di povu. Pamodi ki Zé Maria Neves ka faze Casa para Todos la na Txan das Kaldeiras pa daba algen? Nhos para. Pamodi kantu Ulisses entra, Ulisses entra na 2016, Txan foi na 2011, tá? Acho que é na 2011 ki Txan das Caldeiras kontise kel erupson. Ulisses entra, leba projetu ku ka se kantu milhons, ka se kantu milhons ki apresentá kel projetu. Ku dinheru di kofri di Stadu di Kabu Verdi, di guvernu, Es fla kel dinheru ta bai pa txan. Nhos odja txan fazedu algun kuza? Es poi igreja, es poi postu di saúdi, es poi i postu di pulísia, skóla. Gentis, txan ka ten nada. Agora, nhos kre pa kontise o mesmu ki Son Visenti? Pur isu ki N sa pidi povu di Son Visenti. Povu di Son Visenti, sta un koiza di muitu priokupanti. Ajuda sa ta dadu. Agora go. Ajudas ki sa ta dadu ka pode txiga. Ami N ka sa ta fla pa ka da ajuda. Tudu povu pa ajuda, ma so pa ka txiga na mon di Kanbra Munisipal i di Guvernu di Kabu Verdi. Guvernu di Kabu Verdi, Kanbra Munisipal ka pode resebe ninhun ajuda pa ajuda Kabu Verdi purki dja es ten 10 anu. Kanbra Munisipal di Son Visenti dja ten mas di 15 anu ta resebe ajuda, nunka e ajuda povu. E ka gosi li ke sa ta ben ajuda. Ka sin dja, nhos ka atxa? Si abo eu ten 20 anu ku 12 mil kaza di lata, nunka bu tra algen di kaza di lata. Ah, nunka es tra algen di kaza di lata. Não, é, ah, Dani Costa, era, era José Maria Neves ki tra 0,5%, 0,5% na finansa di tudu kabu-verdianu. É na 2014 ou kuzê? 2014 acho eu. Pamodi data sta nkuzadu. Nhos obi li, algen di MPD, nhos obi li pamodi kel-li ka sa kola más. Li ka ten Janira, li ka ten Francisco. Li ka ten PAICV nes momentu li. Gosi li ten MPD, Kanbra di Son Visenti é MPD, Guvernu é MPD. É es ki é disgrasa di Kabu Verdi di Son Visenti. Si Son Visenti sta sin é pamodi es. Nton, agora mo ki bu ta tra dinheru ha e, mo ki bo bu ta tra dinheru pa rabenta dentru di São Vicente pa festa gosi di go kes tudu dinheru ki es tra ka e dexa falta nhos risponden kes tudu investimentu ki pode tinha dentru di São Vicente ki é pa sustentável formason pa algen ganha dinheru Na undi dinheru bai? Nhos risponde-m li. Nau, el ta txiga na mon di kanbra. Nhos skese, kel kanbra la é un kanbra di kuruptu. Gentis, kanbra di Son Visenti, tudu algen sabe ma é un kanbra kuruptu. É un kanbra ki prizidenti di kanbra nunka tra gentis di bidon. Ma i ka ten un kaza di bidon. Ma i ka ten un baraka. Ma i ten nos, nu ten nos difikuldadi. Ma i ka ten un baraka, un kaza di bidon. Son Visenti ki é ilha ki nhos ta fla ilha bunitu. Ah, nhos obi li. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Si dinheru txiga, ami kel-li ki é nha prubléma. Ami nha ajuda, N tene algen na Son Visenti pa resebe, ten se, se armazén pa poi kontentor na txon pa el anda pa el distribui kes família ki prisiza. Ma pa kel kontentor sai di Mérka pa ba pa Kabu Verdi prisiza di nhos ajuda. Ali link li di baxu li Ke pa nhos mi txon é kantu algen oji ki N pol oji ki N poi kel link li pamodi N fazel di noiti nton N ka konsigi N ka konsigi pol onti N tene so 2 pur sentu di doason nhos ki ta sta na voz di povu 70 dola ki N tene na doason nhos obi li. Nu ten ki para li pa nu pensa. Si nhos ka sa faze doason na Voz di Povu, kel dinheru li N ta torna pega-l, N ta manda pa tudu kes algen ki manda-m dinheru. Kel, kel un bokadinhu di dinheru li N ta para kes, kes tudu ikipamentu ki nu tene pa nu manda pa Kabu Verdi, pa nu nu ta prisiza di ajuda. I nhos, nhos ta sta na Voz di Povu, nhos ta sta li ta oia live tudu dia di grasa. Nhos ka ta oia ningen ta faze kes trabadju li ki N sta faze tudu dia. N ten nha ténpu, N ten nha família, N ten nha trabadju, N ten nha arti, N ten nha biznis ki N ta kóre. N ten, N ka tene ténpu di N faze tudu kuza, ma N sta karegadu. Dja N toma es responsabilidadi li. Anhos ki ta fla nhos é vós di povu. Nhos, agó nhos repara, nhos, nhos konxe-m. Ami N ta luta kóntra koruptu. Nu tene algen na Kabu Verdi ki ta luta kóntra koruptu. Nu tene un ekipa formadu. Nu nu prisiza di dinheru pa pode faze kel tudu tudu sirvisu. Purki, djentis, ami N ka govérnu nau. Ami N ka kanbra munisipal nau. Ami N ka milionáriu nau. Si un universidadi dja txoma-m, dja da-m tudu kes ikipamentu la pa ba buska, nton otu algen ta ba buska, ta mandadu Kabu Verdi ô otu, pamodi es sa ta da, si nu ka ba buska es ta da otu organizason. Es ta da otu organizason. Otu povu ki ta duen é nhos ki ta sta na voz di povu, ki ta sta li ta fla voz di povu, voz di povu. Axu ki nhos ten ki labanta pa nhos da nhos kontributu. Pamodi dinheru é ka pa Alex, N ka pidi nhos dinheru pa mi nau. Pur isu ki N ka gosta di trabadja na dinheru. Pur isu ki N sta fla nhos ki N ka pode trabadja na dinheru. Pur isu ki N ka gosta di dinheru. Pamodi povu kabuverdianu, imajina, ya, se ba podia fazeba kon ki kes kontentor txiga Kabu Verdi tanbe. É muitu, muitu inpurtanti. Obrigadu, Roberto. Roberto Carlos Sanches. Ki pa odja kustu, ma nu precisa di kontentor. Para já tinta N txoma seba. Si es sta di na Merka, N ka sei si es sta di na Merka. Pamodi kuzê ki es ta faze? Nho nhos ta oia nha prugrama? Ha? Eli, nho nhos ta, no, Josi, kama, dexa mai ba distranka. Larga mai da mon. Mai, algen di mai larga-s la. Mi N ka tene tenpu pa algen di mai. Algen di mai, es, es sta tudu traumatizadu. Dixa-s pa la. Nu pensa na Son Visenti. Gosi é Son Visenti. Mais ki se, mais sta la. Djenti sta, sta dentu sis kaza. Na Son Visenti sta algen sen agua, sta algen sen midikamentu, sta algen sen kumida, sta duenti ka ta txiga ospital, ka sa karta transporta, ka tene lus. Nhos sta ntende? Si algen ku produtu na jilera ta straga. Nhos sa, si algen sa meste gas. pa kuzinha. Si algen ki si trabadju sta paralizadu purki el si trabadju sta ta tudu distruídu. Sta algen ki tinha ses lojas, ki tinha ses ristoranti. Nhos nhos intende li, tudu kela bai, es perde. Agora N kre faze nhos un pergunta, kes ajuda li ki sta ta dadu, nhos atxa ki é sufisienti? Nhos atxa kel ajuda li ki sa ta ben rezolve prubléma di povu di li un mês? Nhos atxa ki kel prubléma la ta rezolve na un mês? Nhos responde-m. Abo inda nu tene konsekuénsia ti kólera pode ben, ti dengi pode ben, pamodi sgotu sa ta rabenta. É un oportunidadi di es faze un trabadju di bazi, pamodi Kanbra Munisipal nunka priokupa ku sgotu, nunka priokupa ku saneamentu, nunka priokupa ku kes algen ki ta mora na kes enkostas ki faze kazas, kazas di bidon, ki faze ki moradias di bidon. Kes algen nunka priokupa ku drenajen di agua di sai na Mindelu pa ba pa mar. Nunka es priokupa. Abo gosi di go modi go ku ta faze go tudu rua sta distruidu, tudu kes algen ki ten kar, ki kar dja ka rebenta, ken ki ta paga-s? Suguru tene dinheru pa es? Kes algen ki ta ki ten ses ganha pon na bi na nhos ka tene? Se algen ki perde se taxi, se algen ki perde se ias, se algen ki perde se hilux, ki tinha ses negósiu, kes rabidanti ki ta staba na na prasas di Strela, ha? Perde tudu kuza. Kes rabidantis ki ta vendeba na merkadu perde tudu kuza. Ainda nhos ka tene noson di kuzê ki sta kontise. Nhos ka tene noson. E ta ben ten un traumatismu jeral dentru di Son Visenti. I kuzê ki i kuzê ki sta kontise é un situason ki e ta leba anu. I si bu poi dinheru na mon di Kanbra Munisipal, si kel si kel situason é pa rezolveba na 20 anu ô na 10 anu, dos mandatu pa Son Visenti konpodu sima e debe konpodu, Nsa fla 10, 2 mandatu di guvernu, ma pa trabadja sériu, pa São Vicente kaba ku tudu kaza di lata, ku tudu kondisons, ospital novu, tudu kuza. Xa-m poi 2 mandatu. Nhos atxa go, si dinheru bai pa guvernu i kanbra munisipal, kel kuza ia ta ba fika di li nunka mas ka ta konpu, pamodi es guvernu li sa pripara pa sai. Es tudu sa ta pripara ses riforma, es tudu sa ta pripara ses enpreza, es tudu sa ta pripara, sta algen ta pripara pa sai di país. pa ba vive fora. Vereadores, prezidentis di kanbras i, i ministrus tene kaza kunpradu na Purtugal i otu na Merka i na otus partis di Europa. Tudu pa sai di Kabu Verdi, tudu milionáriu. Nhos ta poi dinheru na mon di kes bandidu la? Es organizason li, nu ten ki ten kuidadu. N ka sta li kontra ajuda, N sta li kontra kel pulítikus kuruptus ki nu tene. Ami nha foku é kel-li. Purki Ulisses Correia Silva ba São Vicente di mon vaziu. E ba anda na undi ki e bai, ADEC, ki é kel kel di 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 água ku eletrisidadi, ka? ADEC, kel Eletra, tudu kes kuza la. Aí es es ba visita instituison. Nau. Ami si mi éra prezi, Ulisses Correia Silva é un prezidenti vergonha di Kabu Verdi. Ami komu un prezidenti N ta daba un stadu di emerjênsia, N ta rinkaba, N ta fazeba un pronunsiason di nu sa ta ben tra, ma so kes é, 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 um, é um governo corrupto, bu ka ta kunfia nes. Es ben tra dinheiro pa ajuda São Vicente, es me ki ta tene dinheiro. Agora ki é roubo. Nu tene problema. Es governo li, se es tra 10 milhão mercado di coco pa ajuda, ma kel 15 milhão di kinga, se es tra mas 15 milhão pa es ajuda São Vicente, gente, ami kel governo li, kes governantes la sa doente, es sa viciado. Si governo tra dinheiro, dinheiro ka ta sai, dinheiro ta fika ku es. Nhos repara, anos é único transparente ki existe di Cabo Verde, imigrason, diáspora cabo-verdiana. Gente, nhos responden ki di bo. Nhos vai ser ba ta apresenta conta. Governo ka ta apresenta conta, Câmara ka ta apresenta conta. Ali nha, nha GoFundMe, xa-m odja li. Gents, nhos, nhos, nhos ajuda GoFundMe li. Xa-m odja nha GoFundMe, e sta inda na kel 2 pur sentu. E sta na kel 2 pur sentu, pa N pô-l onti di noti. Ali la li, tudu algen ta bai, ta oja kantu dinheru ki pode. Ora ki tudu nos ki tene konta na Facebook, tudu algen ta pode odja kantu dinheru ki entra. Agora, go nu odja go. Governu di Kabu Verdi, Kamara Munisipal ka ta apresenta konta. Zé Maria Neves ka apresenta konta kantu ki dadu pa Xan das Kaldeiras. I kantu lixu entra tanben, e fla e ta tra milhons, kes milhons Kamara ka faze. Modi ki un pais ta odja governanti ta ben pa tilivizon ta faze anúnsiu, ta apresenta projetu, ta apresenta finansiamentu, dispôs ka, dispôs di 10 anu nu ka ta oia obra, tudu algen ta fika kaladu. Na undi dinheru bai? Na undi dinheru di txan bai? É só un chamada de atenson, gentis. N sa ben kontinua ku nha trabadju, pamodi N tene trabadju riba di mesa i N tene reunion tanbe pa N bai, ki é apontamentu pa N bai. Oji N tene prublémas propi, N ten ki viaja. Nton N kre fla nhos tudu li, gentis, si dinheru bai pa Kanbra Munisipal, já é más un txuba ki ta torna ben, ki é finanseru. N ta ben faze un reel. Txuba dja ben fíziku, dja distrui. Soluson dja é ranjadu. Agora, bu ta torna panha kel soluson, bu ta poi na mon di guvernu i na mon di Kanbra Munisipal, é pior di ki stragu di kel txuba, pamodi kel-li é soluson. Pamodi txuba é ka soluson ki bai pa São Vicente, el bai pa distruison. Kel-li komu é soluson, nu ta kria expectation, then we gonna resolve it, everything is gonna be ok, we have a solution, we are helpful, nu sa ta ajuda, mas Kel ajuda ta torna na dizusperu di famílias ki ta fika kada vez más pior. Dentu di pior ki es sta. É trist i lamentável. Tudu algen konpartilha es vídiu pa txoma povu di São Vicente pa ka dexa dinheru bai pa Kanbra Munisipal di São Vicente. Kanbra Munisipal di São Vicente ki tene es prubléma di drenajen, di mal konstruson, es ki tene tudu algen na kaza di lata, é es ki tene es prubléma, purke é ka txuba, txuba é ka prubléma, prubléma é kondisons pa resebe txuba ki Son Visenti ka ten. É duas óra di txuba, bo duas óra di txuba pa faze kel stragu la, nhos ka atxa pamodi kel é xuxadera? Duas óra di txuba, pamodi agu intupi. Pamodi ka ten drenajen, ka ten lugar di agua bai. Agua óras ki ka ten lugar di bai, el ta rabenta lugar. Pamodi ki es ka ta pensa antis di txuba ben? Agó gósi gó mó ki nu ta fika? Nos imigranti gó ki ta ben txomadu, ki sa ta ben da ajuda. Aí es es xintadu, mó ki es sta kontenti pamodi dinheru sa entra. Bu ten Ulisses ta papia sen sen amor. Es ta papia kontenti, mo ki es sta kontenti. Kontenti ker dizer, pamodi es oi rikeza ta ben, dja es oi dinheru ta entra. Gosi nos ki é guvernu, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, guvernu di Kabu Verdi, bu ka ten konfiansa nes pamodi es ta tra dinheru pa es ajuda, é prubléma. Gosi pamodi ki tudu koitadu ka ta podu, ka ten un kaza di abrigu pa koitadu? Nhos responde-m, Ka ten un kaza di abrigu pa koitadu. Nhos atxa ki é normal? Nhos responde-m, Ka ten un kaza di abrigu pa koitadu. Igreja divia abriba porta. Ki igreja ki abri porta pa koitadus ba durmi la, pa ten un rifeison kenti? Nu ka odja ninhun prugrama di ninhun igreja. Na Mérka tudu kau ta abridu. Tudu kau ki tene salon, tudu lugar pa ajuda kes algen ki sa pasa es situason di emerjênsia. Nhos ka sa ntende, na Kabu Verdi, eli na Kabu Verdi, i djentis ka sa ta pensa na ser proativu. Kabu Verdi sima sta fla, na undi ki da ki panha, na múzika, na undi ki da ki panha. Ker dizer, oji é kel-li, manhan é kel otu, otramanhan é kel otu, kel otu é kel otu. Moda bu fla, São Vicente ka ten strutura pa resebe txuba. São Vicente ka ten strutura pa resebe txuba pamodi governus ki faze kel-la. É governantis, é Kanbra Munisipal. Agora, na undi, na undi e lugar di kes djentis ki perde tudu ba fika? Agora, go, koitadu ki sa ta djuda koitadu. Na undi tenda pa poi algen? Na undi barku karagadu di agu pa distribui agu pa tudu algen? Es es sa ta pripara pa es konpo agu, pa es poi agu. Agora N kre odja ki agu ki sa ta ba podu, ki agu ki ta txiga. Es sa ta da prioridadi a ospital. Pa ospital ten ki ten agu. Imajina prubléma ki sta dentu São Vicente. Anhos ti inda nhos ka faze un análisi profundu di São Vicente. São Vicente ten mais di 80 mil populason. Djentis, é 80 mil populason. Tudu populason, kel ki pirdi kaza, kel ki pirdi mobília, kel ki pirdi ses negósiu, kel ki pirdi tudu kuza, kel tanben ki ka pirdi pamodi kumida, tudu ta kume, non di kumida. Xa-m odja. Igreja Nazareno sta porta aberta atende Os necessitados. Ok. No é igreja nazareno. Kantu igreja? Igreja católica tem igreja pa tudo lado. Es debe abri porta. Kel uma igreja de São Vicente que es tem lá. Ha? Nhos diskulpa-m, djent. Djentis, nhos diskulpa-m ma N ten gas, ka? N kre fla nhos tudu ki sta li, Kabu Verdi, kel situason li ki ben, e ta mostra-nu kualidadi di pulítika ki nu ten. É un mumentu di nu faze un riflekson. Nunka guvernus na Kabu Verdi, pulítikus na Kabu Verdi ki izisti na toda stória di Kabu Verdi, nunka es trabadja un Kabu Verdi du futuru, un Kabu Verdi para todos. Pulítikus, kel di 35 anu, N ka ta fala di kel di Pedro Pires, kel di Pedro Pires kel é es ben konstrui país. Di 35 anu, di 90 gosi ninhun pulítiku ka pensa na futuru di povu di Kabu Verdi. Ka ten ninhun. Zé Maria Ney faze Casa para Todos, Casa para Todos tudo desorganizado, ti inda sta fitxadu. Nhos imajina, Zé Maria Neves, kaza ten 20 anu ou más di 20 anu fitxadu. Kel-li ki projetu? Nhos responde-m. Kaza fitxadu ta fazedu otu konstruson pa da povu. Purkê? Pamodi kel-li é sô korupson. Nton, governantis di Kabu Verdi, es ki é kulpadu di disgrasa di Kabu Verdi, pamodi ka ten, nu ka ten, nu ka ten bonberu. Modi ki São Vicente ten 8 bonberu? Gentis, é ka ridikulu? Algen ta fla, Alex, gosi é ka óra di bu kritika. Nau, nu ten, gentis, ami N sta li pa N ajuda, ka sin? Ma tanbe nu ka pode ignora modi ki São Vicente ten 8 bonberu. Festival di Baía das Gata di anu pasadu ta da pa poba tudu ekipamentu, é ka so bonberu nau, ta daba pa poba tudu, tra tudu kes kaza di lata la, poi bloku, faze es 2 kuartu kada un des da beton. Tudu kes 2.000 kaza, kes 2.000 i kazas di bidon ta serba tudu retifikadu. Na undi si tinha, es ta dadu txon, ta fazedu kes kaza tudu, tudu di baraka, di, di, di bidon interu pa kes kaza. Ku rua organizadu, rua nen se tera bufa-bufa, dispos ta ba kalsetadu. Pulítikus di Kabu Verdi ki tene situason. Es ki tene situason. Agora, gosi presidenti kre ba José Maria Neves kre ba São Vicente. Ba fai kuze na São Vicente? Kuze ki José Maria Neves sa fai São Vicente? Kuze ki Ulisses sa fai São Vicente? Nhos responde-m. Kuze ki kes tudu ministru kumitiva sa fai São Vicente? Tudu es es ta bai inda ku subsídiu ta fika na Hotel Rio, ou Ril ki digo. Pulítikus sa ta ba São Vicente tudu ku subsídiu di kada viaja sta pagadu. É ka xuxadera. Pamodi ki tudu pulítiku, guvernu ka ta fla si, nu sa ta tra 20 pur sentu di nos orsamentu interu di tudu menbrus di guvernu i diputadu, es fla si, no, kel-li nu sa ta da un organizason na São Vicente pa kunpra, pur izemplu, na ki no goza, na undi ki ten kumida, pa kunpra tudu pa pode spadja pa povu interu. Es ka ten koraji di da nen un garafa di agu. É ka koisa ki ta dora-u? Pamodi nos pulítiku é bandidus, pamodi nos pulítiku é koruptus. Nu tene pulítikus koruptu. Ami si ami é prizidenti di repúblika, sinhor José Maria Neves, anhos nhos meste ma N ka kre irita. Si ami é prizidenti di da repúblika, N ta rinkaba nha vensimentu di 3, 4, 5 mes ki N tene na banku, ma bo tene dinheru, bo ka ta gasta nada. N ta rinkaba uns ka se kantu mil kontu, N ta poba, N ta ba daba povu di São Vicente so en kumida ku agu. Bu leba algun kuza na mon? Inda tilivizon ki ta kóre ses tras, jornal ses tras, rádiu ses tras, es ki é disgrasa di Kabu Verdi. Nhos risponde-m. Es es ta promove pulítiku ta ba vizita undi stragu pamodi dja Marinheru ka bai ku maleta di dinheru pa fla si, kel maleta di dinheru li pa N aprizenta. Pa el fla si, Kel milhons li ki nu tene, pamodi é di Stadu, é ka di bu mai, é ka di bu pai. Bu fla si, Nu sa ta bai na loja, nu ta distribuidu pa kada organizason, pa ba loja, pa kamion karega di kumida pa djuda povu. Povu ka meste fala, povu meste ajuda. Povu meste kumida, meste medikamentu, meste agua. I loja dja seka di agua. Nhos odja, un ilha di São Vicente, loja ka tene kumida, aros dja kaba. Nhos odja un situason. Farinha ta kaba, bon, ti fornu para, ka ten lus. Nhos sa ta odja un situason, ka ten jirador substitutível. Nu ten, nhos odja un situason, bo tudu kel li N papia na live gentis, tudu kes i dja N ben ta luta-l a muitu tenpu, e ka so mi, nos tudu. Nhos ben, N ka fala nhos di puder di inerjia sular. Nhos imajina si kada kaza tinha se painel sular. Gosi li e ka ta rezolveba txeu prubléma, e ka ta podia juda otu kaza ki perde lus. Ka tudu kaza, xa-m poi un 40 pur sentu o 30 pur sentu di Son Visenti tinha Painel sular. Es ka kria un prugrama di painel sular di uza inerjia sular ki é renováveis. Di água, pamodi ki es nunka es preokupa na disenalizason di água di di água di mar 100 pur sentu pa abastese sidadis i kumunidadi i agrikultura, pastoria, zona verdis? Pamodi? Gósi ku nu ka ten água, mar karegadu di água, é sô tra sal. Gósi di si, na São Vicente, bu tene un mákina ki ta transforma água di mar na água dósi, un mákina pikinoti. Sikrê ka ta da-u txeu kuantidadi, bu ta faze dinheru, bu ta miliona pamodi tudu algen meste água. É bixa ki ka ten tadja, é géra pa ba bebe bu água, kapas ten es mata-u, es toma-u mákina. Algen sen água, mo ta vive? Anu nu ten prubléma di água pa nos é insular, ka? Nu tene mar karegadu di água. Ago kel problema li go, redi dja ka rabenta. É ka feio es situason li? Agora, nu ta fla gosi é djunta mon. Djentis, problema é nunka bu ka ta ajuda sen sustentabilidadi. Kabuverdianu ka ta pensa ku sustentabilidadi. Nu ten ki ten kondisons di resebe txuba. Imajina saltu lugar txuba torna ben. Ulisses ta to, Ulisses ta fika na palásiu, Zé Maria Neves ta fika na palásiu, es sta protejidu, koitadu ta morre. Presidente Kambra, se fidju morre, ses kaza distrui, es perde bens. Nhos odja kes pulítikus, nhos odja vereadores, Fronta. Nhos odja kes algen ki ten dinherus. Fronta. Pa ke ki nu ten guvernu? Pa ke ki nu ten guvernantis? Pa ke ki nu ten presidenti di kanbra? É pur isu ki N ta dexa nhos ir mais uma vez. Francisco Carvalho é kel ómi ki sta ben rezolve tudu es prubléma li. Deus sa ta traze tudu kel-la. pa ben traze-nu un dizafiu. Tudu Son Visenti, tudu povu di Son Visenti ka ten soluson más. Purki es situason dja bai ti pontu, nhos imajina si prósimu anu txuba ben. Ó, nu ka sabe di ténpu. Anos pamodi txuba ka sa ta ben, nu ka ta preokupa ku txuba, ka si? Pô nos ki ta manda, nu ta abri tornera pa txuba ben, ka? É remote control, ka? Ora ki ben go, nu ka tene kondisons. Ago gosi go, nu ta ben kore tudu pa diaspa. N sabe ki si algen ta oia la, ta fla sin, Alex, gosi é ka ora di ben papia na pulitika. Gosi ki é ora di papia. Nhos sabe ki pode ben ten un pandemia ki algen pode more pur kauza di kondisons mo ki sidadi sta. Lama, muskitus, tudu kes la pode ben kontese. Nhos sabe ki Son Visenti kontinua ku prubléma di dróga? Son Visenti kontinua ku prubléma di dróga? Son Visenti kontinua ku prubléma di álkua? Son Visenti kontinua ku prubléma di kriminalidadi? Son Visenti kes, kes tudu prubléma ki Son Visenti ta pasa, ah, kes tudu prubléma ki Son Visenti ta pasa, Son Visenti tene-l dentu di Son Visenti, nhos sabe kel-li? Txê, nhas padri, ma algen so ta txoma-m li, nhas padri pa un exem. Nau, Eli, N sta na live, bu meste fla algun koza? Eli, dexa un link ki ta fala di Son Visenti, kel 4 dia di festa. Ah, ok, ok, xa-m odja li, xa-m odja. Ok, thank you. Nhos odja, algen ta txoma-m, ta manda-m link di 4 dia di festa na Son Visenti. Agora, o algen go ta ben briga ku mi, é ku mi go ki nhos ta ben briga, pamodi N sta na live ta papia, ka? Agora, festa ta resolve problema gosi li? Nhos responde-m. Xa-m djobe link ki e manda-m. Link inda ka entra. Pamodi es tene nha tilifoni blokiadu, mensaja ta entra so kuandu es kre, pamodi e di ses mai ku ses pai. Xa-m odja. Inisiativa da Kanbra, xa-m odja kel-li. Nu odja. É óra ki es kre ki es ta, ki es ta manda na kel koiza li, ka? Link ka sa abri, link ten ki abri. Nundi link? Nhos para di djenti. Xa-m odja inisiativa. Nu odja. Nu odja li pamodi algen pode ti, algen, ali, ajuda ka sa ta ba txiga. Nhos obi. Em São Vicente, a festa de Réveillon da Câmara Municipal este Réveillon. ano acontece durante 4 dias, com vários artistas nacionais e internacionais a passarem pela Rua de Lisboa, como de resto prometeu Augusto Neves durante a campanha autárquica. Uma decisão que divide a opinião dos mindelenses. Se uns aplaudem a iniciativa, outros consideram que, com o dinheiro gasto em tantos dias de festa, daria para resolver algumas situações sociais da ilha. Kuzê ki N fla nhos? Dja nhos odja? Dja nhos odja situason? 4 dia di festa di Rivilion. Agora nhos txoma Augusto. Kes dinheru di kes 4 dias e kes artistas ki es poi na palku pa leba dinheru pa ba ajuda koitadu. Gents, N kre fla un koiza li muitu inpurtanti, 70 mil euro, konfirma Lange, más di 70 milhons di euros, 70 mil euros. Nhos odja un situason li, nhos odja li, nu odja es prugrama, nu odja Pa nu pode intende. Nu obi djenti São Vicente ta papia na época ki São Vicente era bunitu. A festa arrancou ontem à noite, sábado, na Rua de Lisboa, em São Vicente, com atuações da banda Pendrive, Nhos odja. Geek e LGBT Skilla. Três nomes escolhidos para dar o pontapé de Odja la! saída Tudu neste evento distruídu que, kel pela lugar primeira la. vez na ilha, acontece durante quatro dias seguidos. De um dia de festa na Rua de Lisboa, passou para dois e este ano o presidente da Câmara Municipal de São Vicente, que havia prometido em campanha Credo! eleitoral, duplicou o número de dias. Kel-li ka ben Um resgata evento que nau. transforma o coração da cidade em um palco vibrante, recebendo um festival de música que atrai milhares de pessoas por estes dias. Para alguns munícipes, a festa de fim de Odja ano un que a koiza la. idade tem oferecido no dia 31 tem se transformado num cartaz cultural mas consideram 4 dias excessivos. Festa, a gente só sente um coisa que de gostar. A minha, minha opinião pessoal, como um gajo de negócio, é desnecessário, porque ela devia investir mais nas condições. Então, sendo que falta de condições, falta de infraestrutura de trabalho para criar condições que não tem mais condições, né? Agora, a opinião é diversa, a opinião até tem isenção dele, do check mal. É desnecessário quando dia de festa, quem que tem que aguentar? Ou tem que ter uma energia, ou tem que ter um Kel-li é un reforço, enprezáriu ki sa ta papia. Tem que aguentar quatro dias. Um dia seria bom, mas 4 já é demais. Ka podia nem fazer 4 dia de festa, porque tem txeu pessoas grinhasinta que que necessidade, txeu gente ta passa fome. El tinha que espiar nesse coisa ali sim, el que tinha que espiar na festa, não era? Mi nta otxa que sim, mi esse que é nha opinião. Nta otxa ke tudo tudo ke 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 é demais ane kul, bo intendê? Pronto, tradição era era um só e estava txal só naquele lá. Nta otxa ke pessoas sta ficar mais contente porque nta otxa ke ta ficar muito cansativo, 4 dia é muito cansativo. Nhos odja. Desnecessário. Porque tem txeu gente que falta de comer, que es devia dar comida e não festa. Tô txa 4 dia de festa é um exagero. Mas, Tudu mundu. como povo de São Vicente gosta txeu de sis festa e como é pa comemora é algo que presidente de Câmara dze, é como Câmara ganha ali, nton é Vitória di es Câmara. o caso. Outros são mais diplomáticos nas críticas. El nem necessário, el nem importante, nem tão pouco desnecessário. É quem puder, vai tá bem. Quem que puder de ficar nessa casa. Gósi gó, nu ta oia ken ki Mim, puder. pessoalmente, nunca trabalho com os 4 dias, nunca tenho força, nem na bolsa nem na canela. Nhos odja. Mas por onde é, quem que puder te aproveitar. Quem que tocar desnecessário também, essa é a opinião. Então é, nunca te nem a favor nem contra, porque não sabe que povo Então eu vou em kuzê? são, são sente, né? As de gostar de festa. Tem que a gente bendilhas também que as de gostar também. Mas mim tô já que aquele 31 é bom. No entanto, o primeiro dia deste certame na Rua de Lisboa contou com boa adesão da população, que vibrou e desfrutou das 3 atuações da noite, sendo Diego e LGBT Skilla os mais esperados pela população jovem. Agora nhos responde-m li gó. Na undi kes povu ki sta dentu di Son Visenti la go na undi es sta gosi la es sta go ku inxada ku pá ku basora otu xuju ta djuda kel otu pamodi prublema Esgotu dja rabenta, drenajen sta ntupidu, rua rabentadu, ka ten saída di água, ka ten eletrisidadi, algen di kaza di baraka di bidon sta sen lugar di fika, algen perde mobília, idozu sta sen kama, sta sen medikamentu, ospital dja intxi. Agora nhos odja kel tudu dinheru ki es ta gasta pa move vitória di Kanbra Munisipal. Festa di ribilion ki prizidenti di kanbra faze? Nhos risponde-m. Ke eli Baía foi 4 dia. Vitória di Kanbra Munisipal o ki Gusto ganha foi 4 dia. Dja sta na 8 dia ta bai di milhares, di milhons. Algen ta fla-m pa N ka papia? Na bon nton ki ta sai di nha life ki ta ba fika djuntu ku bandidu porque si nu ka da riba di políticos gosi li ka vale a pena e governo di Cabo Verde é el ki ta injeta dinheiro na kela pamodi governo Ulisses sa ta spera voto pa el ganha eleição Ulisses ka tene amor pa Cabo Verde Ulisses ka ta ama nhos. Governo di mpd kel ki sta la kel ki é mpd e ka ta ama nhos e ka ten amor pa nhos kes dinheiro ki sa ta dadu na stranjeiro ta txiga na mon di governantes pa ninguém ka ben txora já já nu ta ben odja povo ta txora fomi nu ta odja povo ta txora dizuspero nhos para nhos ta odja ora ki ben txiga kes produto na São Vicente como alguém sa tudo viciou visuado ami nta fla Si di Merka, pur izénplu, ami si nha kontentor bai pa Kabu Verdi, pa mi N ka sta ben mata kabésa, purki ami es tene-m komu un target, komu N ta faze vídiu di pulítika, si N ka ajuda, si ka bai, N ka ten nada faze. Má mi nha trabadju é na menti. Kel-li é más karu di ki dinheru. Má sô ki nes momentu li, dinheru ta faze diferénsa pamodi povu prisiza kumida. Óras ki es kume ki kau dja bai ti sértu pontu ki kuzas dja kumesa toma kaminhu, poi di li anu. Ka nhos pensa poi situason sa rezolve manhan. I guvernu ka ten planu. Guvernu sta na fin di mandatu. I guvernu na 2026, primeira trimestre, guvernu ta entra ileison. Guvernu sta ta ben faze se kanpanha. Governo ka sa preocupa ku povo. Ulisses ka sa Ulisses nunca preocupa ku povo de São Vicente. Nunca. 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 Pamodi es situação li é governantes ki tene, é ka txuba. Nilson Marques, continua si, mas pa frente bu ta ben oia problema ta ten. Pamodi na undi dinheiro di Txan das Caldeiras? É pa ka poi dinheiro. Nha objetivo des live, ele é objetivo des live é pa ka poi dinheiro na mão de político. Li ninguém de MPD ka tem espaço. Pamodi é es ki tene tudo es desgracia li dentro de Cabo Verde. Pamodi agora ki bu atra comida de praia pa poi tudo pa São Vicente, pa ajuda, bu atxa ma ka ta deixa falta na outros lugar? Pamodi nu ka ten sustentabilidadi, ka ten studu di merkadu. Nu ta ben ten. Gentis, es koza li é ka fásil. Nhos imajina si nos imigranti ka staba go. Ala avion, Merka dja disloka pa bai. Ala Seba dja tra dinheru. Ala i kel otu gaju di kel i Trade Rock i Ten i Ten Rocks ki da spasu ki djent sa manda un monti di kuza. Ala tudu familia ta djunta bidon ku koizas pa manda. Alin li ku dos kontentor N ka se mo ki ta bai. Agora algen ta fla-m paxenxa pa mi? Agora algen. Ami ku dos kontentor ki N txomadu pa N dadu. A N sa traze oji si N ta konsigi manda kel dos kontentor. Algen inda ta fla-u paxénxa. Nha sa ta oja modi ki pulítikus di Kabu Verdi poi algen dodu. Kel é un algen ku prubléma mental. Pur isu ki N sa ta fla nhos, gósi li nu ta ajuda sin, má pa dinheru ka txiga na mon di pulítikus. Pa el nen kama, nen koltxon, nen nada. Mi óra ki si kel produtu ki N tene. E pode ka bai oji, e pode ka bai des volta, mas akredita, N ta faze di tudu, di tudu, pa el bai nes barku li ki sa ta bai ja li. Di tudu. Nhos na Voz di Povu, nhos nhos pensa nhos ta odja nuvela, ale kze, ale ki sta li pa filmi, ka sin? Nhos da nhos kontributu. N ten live mas tardi pa N ben papia sobri kel tudu, kel tudu kondisons ki nu tene ki é pa nu ajuda. Poi 10 dóla ali la li, nhos odja. Kenha ki poi dinheru gosi li? Xa-m odja. Xa-m odja gosi li. Pa ajuda. Pa ajuda pa kes karga txiga, pa kumida tanbe txiga para di gentis. Nhos pode kansela kuzê ki nhos nhos pode faze kuzê ki nhos ten di faze. Xa-m odja kantu karga, kantu kantu doason ki N faze. Seba sta na bon kaminhu. N ta agradese Seba, muitu bon. Agora, txeu algen sa ta papia ku mansidon. Oh, nu ajuda São Vicente, amor a São Vicente, amor a kel-li. Prubléma é ka amor, prubléma é dispôs go da amor. Prubléma, nhos obi un koiza li, si nhos fika ta ngana nhos kabésa, pamodi manera di ajuda é fala sábi pa ajuda São Vicente, nu ka, nu ka rezolve prubléma. Pa kóre ku es govérnu, ku kel Kámara di São Vicente, é ka ta da óbra. É ka ta da obra não. Abo si governo li ka sai, é ka ta da obra. Ajuda kuzê ku sa ajuda? Abo sa ajuda pa kel mesmo problema fika. Nem avião pa São Vicente ka tem. Eu sabe kel-li? Nem barco ka tem. Só um barco ki sa ta tradu pa, pa leba kuza pa São Vicente. Ka tem barco. Era pa tinha 5, 6 barco ta baba São Vicente carregado. Um barco. Pa 80 mil populason, mais di 80 mil populason, e ten kondisons? Nhos sta na xuxadera, ka sin? 8 bonberu. Proteson sivil manda kuze? Kuze ki proteson sivil sta faze la? Nhos responde. Só se pa ba limpa strada, ba faze ki. Bom, es ka ten nada di oferese. Kuze ki es oferese? Ka ten kumida, ka ten nada di oferese. Povu ki sa ta kuzinha ki sa ta kontribui ku konpanheru. Algen di stranjeru ki sa manda dinheru, ma kumida sa kaba na loja. Lojas, loja sa ta sa seka. É pa spera barku ben di praia. Kel-li ki é kondisons. Agora, pamodi N sta li, oh, mi N ta papia bunitu, vamos ajudar, ten avion, ten kel-li, kel-la. Nhos dexa di tretas. Kabuverdianus i kabuverdiana, nhos dexa di leviandadi ku vidas di algen. Nhos sa ta brinka ku vidas di algen. Nhos sa ta brinka ku vidas di algen. É vidas ki sta en kauza. É ka ajuda ki sta en kauza, é vida di algen. Bu ajuda, abo si N ajuda-u oji, Manhan ten ki torna ajudau, otra manhan ten ki torna ajudau, dispos otra manhan ten ki torna ajudau, dispos N ten ki torna ajudau. Nton nu ta bai so si? Nau! Dja nu ten 35 anu di di kuza. Imigranti ta ajuda Kabu Verdi tudu mes. Tudu mes imigranti ta manda dinheru pa Kabu Verdi. Pa ajuda família, pa ajuda kumunidadi, pa ajuda kel-li. Pamodi nos nu ta nu ta nu ta nos nu ten gana ten un investimentu na Kabu Verdi. Ke ajuda ta serba un postu di trabadju na Kabu Verdi. Nu ka ten ki manda dinheru stranjeru. Pamodi ki imigranti ka ten nada dentru di Kabu Verdi? Gosi go imigranti ki ta ben manda tudu kuza pa Kabu Verdi. Ago, gentis, N ka sta kontra kenha ki sta faze, pamodi mi mesmu sa ta ajuda. Ma é ku nha magua, é ku nha frustrason, ku nha trauma ki guvernantis tene-nu. Anos é un doidu, anos é un stúpidu. É sin ki es ta trata-nu. Ora ki frontadu, ta rekoredu a diáspora. Ora ki diáspora kre ba Kabu Verdi pa faze koza la, bu ka pode. É so xinês. É só fransês, é só italianu, é só árabi, é só otu povu ki pode dentu di Kabu Verdi. É pulítikus ta bira enprezáriu. Ah? Nhos risponde-m. Óra ki, ki nu krê ba faze investimentu na Kabu Verdi, nu ka pode. Ma óra ki da prubléma, Tudu nos nu ka sa durmi noti. Nu sta li tudu tormentadu, tudu tristi, ta sufri pamodi prublémas ki nu tene, pamodi nos família. Ami é ka di São Vicente, ma ami é di São Vicente. N ten família na São Vicente. Évora di São Vicente é nha família, Lima na São Vicente é nha família, Araújo na São Vicente é nha família, Silva na São Vicente é nha família, Alves na São Vicente é nha família, Tavares na São Vicente é nha família. Tudu kes apelidu li é di nhas gentis. N ten família na São Vicente, N ten primu, irmã na São Vicente, N ten tia, irmon di nha mãe, irmã di nha mãe na São Vicente. N tene famílias dentru di São Vicente, N tene sobrinhus dentru di São Vicente. Agora gosi di go, imigranti ta ben dadu valor? Ano nos valor é só ora ki es fronta pa nu dizafronta, ka? Pa nu dizafronta-s. Ma es ta ba kore tras di pulítiku. Gustu ta da festa, nhos ba tras di gustu. Kuzê ki gustu ta da? Mo é gustu ta anda, nada ka ten di da. Kuzê ki kanbra ten di da? Un kanbra ki ta da nhos so festival, e ka ten nada di da. Kanbra é pa tinha é pa, kuzê ki kanbra ten di da? Kanbra ka ten un armazén pa, pa, di, di tenda, di kaderas, di produtus pa ajuda. Es ta ba arma palku, ta pagadu milhons pa festival. Artistas ta ba São Vicente ta kanta 8, 10 múzika, ta ben ku milhons kazu di Bete Zagalo, ta leba pa, pa Brasil. Nhos ba txoma Bete Zagalo. Nhos ba buska kes tudu artista ki nhos meti un monti di dinheru pa ba pa, pa ba ajuda. Kes tudu artista ki subi palku, es tudu deveria traba dinheru ou fazeba un bon show ki N ta spera ta ben fazedu. Ami N ta akredita ki artistas di Kabu Verdi ta faze algu pa kela. Es ta faze un, un atividadi na praia ou na un kalker lugar ki es ten di faze, pamodi na São Vicente, São Vicente ka meste festa mas. São Vicente é pa ka ten festa, nen es otu anu pa ka faze Baía das Gatas. São Vicente é pa ka faze festa, nen karnaval, nen nada mas. Nhos odja. Kel-li N txomadu di São Vicente gosi li. Ok, man. Alô? Alô, Alex. Kuzê ku kre papia di São Vicente? Bom, sta na live. Ah, não, não. Tô de por acaso um grupo de jovens. Não, põe câmara, põe câmara. Ah, tá ali um grupo de jovens, botou aí que é um grupo de jovens no ali que chamam para bem. Põe câmara, põe câmara, põe câmara. Ya, pode fala. Alô? Ya, pode fala. Sim, sim. Ah, um ali, moda como dizer, um ali para uns, uns jovens uh, que te ajudar outras pessoas, um ali nessas casas, que te fazer doação, uh, tendo em conta que acho que tem vários uh, uh, produtos que eles podem doar. Ah, ué, eu uns menininha, sou menininha de 17, mas 18 anos, 19 anos, uh, que pedi ajuda para ajudar pessoas. Uh, no ali, mas hoje não tive reunião também, mas hoje ma, ma, ma socorro. Uh, tendo em conta que o minha parceria também, porque a minha socorro também, uh, onde é que não, não tenta rodear várias zonas, onde é que para não ajudar pessoas, porque realmente necessitamos, ali na Ilha de Madeira, onde é que não tem, tem várias também pessoas, onde é que eles passar, tem o problema da, da água, uh, mas não tenta tentar a, a dizer que as pessoas, na, pessoas necessitadas, nós chamamos também para, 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 para Chão Vital, onde é que está com situação bastante grave, onde é que de Bangá, de Bangá casa, eh, onde é que a gente que tem, que tem espaço eh, para as morais, que tem nada, perder muitas coisas, a água leva muitas coisas, eh, não tem várias situações mesmo grave, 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 porque tem pessoas que têm nada nessas casas para se alimentar e nós não temos pedir, porque moda já não tem, tem, não tem um lugar especial, um espaço que, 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 que não arranjar eh, para para um, um armazém onde é que todas as coisas também ser eh, lá eh, bem organizado eh, com pessoas eh, jovens já universitárias eh, para ajudar pessoas eh, mesmo para, para se apartar com as coisas para entregar coisa não tem carro disponível que nem assim para circular eh, para levar também a, a que, que donativos uh, para levar comida e para levar água. Então é isso que eu estou a pedir para as pessoas apoiar a, a esse gesto, porque é um gesto, um gesto especial, um gesto de, de amor mesmo, porque nós não tentamos olhar nos, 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 nos jovens nos ilha e, e nos jovens nos terra. Ó César, César, deixa-me deixa fazer uma pergunta aí. E modi ki bombeiro sa ta trabadja e modi ki câmara, kuzê ki es sa ta faze? Responde-m di instituison. Alex, é uma situação, por acaso, não tive uma, uma, um bombeiro, ele dizendo, é uma coisa que é grave mesmo. É dia que tive aquela chuva, e gera cinco bombeiros, Alex, cinco bombeiros para toda esse, esse, essa população de, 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 de São Vicente. Olha, cinco bombeiros, ele sempre César, é uma tristeza enorme, eh, quando Boca tem, Boca tem ajuda, cinco bombeiros, ele, ele principalmente, eh, ele consegui eh, uma pessoa, um menino que que cai ali diante do corpo, ele consegui apanhá-lo, mas estes que consegui a salvar mais outras vidas, porque este que tem material, este que tem homem eh, para, para ajudar uh, na bombeiro. Tendo em conta um quartel de um bombeiro com cinco bombeiros para a Ilha São Vicente, numa chuva forte, uma chuva que destruiu dele, de maneira que cinco bombeiros está a poder uh, ajudar a. a São Vicente é um vergonha pa Câmara Municipal. Hoje no tive um conferência mi mas nhas colega tambe de Socolse porque mi não só de mi é de Cabo Verde no stress mas mi tem parceria ma Socolse porque mi é de Socolse tambe onde é que maneira que nós falar na reunião seria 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 benéfico a a a o governo Governo atacar essas coisas porque governo é culpado também e a Câmara Municipal. Tendo em conta que não é que a situação dali das, das ruas de Como Novo, é, que, este, que este lugar é muito fechado, a circulação de água é muito fechado, onde é que te, te tocar na tudo que as casa comercial, onde é que entrar destruição total, Alex. Tudo pessoas perder bens ali na São Vicente e pessoas quando botou já que eh, eh, pessoas já que têm nada, pessoas já, já Está triste mesmo, onde é que és que tem nada? Nós, nós, nós é que temos que preocupar, não temos de pedir ajuda para dar, para levar um comida nessas casas, para levar roupa nessas casas, é para proteger um colchão ou, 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 ou um cama para deitar. É um dever, é um dever de nós, porque é, tudo cavariano, é, é amigo de cavariano e nunca tentou a, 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 a governo de Cabo Verde. É, a moda que o Dr. Ulisses vem, vem fazer a publicidade da, da campanha, é, nem na hora. Não, para, aí a boa. Para, internet dja fitxa la na, na, internet na Cabo Verde dja fitxa. Dja skuza internet. Agora nhos odja agora. Ulisses Correia Silva sa faze campanha dentro des desgraça. Dja N fala ki políticos ka ten amor pa Cabo Verde. Djents, xa N torna desliga, N ta torna liga-l pa N oja si ta torna da. Para pa N oja. Si N ta torna liga-l. Ago nhos imajina, djentis, nhos imajina, ah, nhos imajina, djentis, redi ka sta bon. Nhos imajina, nhos imajina un primeru-ministru en plenu disgrasia, el sta na kanpanha. Djentis, nhos imajina, anos nu sta tras di ajuda pa manda Kabu Verdi na Merka, na Europa, nu sta mo dodu li, nos é ka di guvernantis, nos nu ka ta pagadu pa kel sirvisu li. Anos, ami N ka durmi noti, N tene reunion oji, N tene monti xamada pa N fase. Nhos sa ta odja. Pamodi N ten un apointamentu, tinha trabadju oji, N ka ba trabadju. N txoma, N fla-s ki N ten apointamentu, N ka ta pode sta na trabadju pamodi mentalmenti N ka sta priparadu propi. N ka sta priparadu, N ta perde un dia di trabadju, para alén di N ten nha apointamentu, ha? N ta perde un dia di trabadju di nha vensimentu pa N ben trabadja pa São Vicente. Pulítiku Ulisses Correia Silva ki ta pagadu un montanha di dinheru, el sta na kanpanha dentru di São Vicente. Anos na stranjeru ta karega koiza di li, kel otu na kamion, kel otu na triladu, kel otu na sidadi diferenti. Ami li N ten ki txoma algen oji, N ten ki faze reunion. N tene monti algen ki txoma-m pamodi es ta da-m kuza. Ami N ka meste, ami, djentis, é ka mi ki é pa nhos da kuza. Nhos manda pa asosiason di Boston, Cape Verdean, i asosiason di Brockton. Ten kes organizason la ki ta kuida di. Ami, kel ki N tene é, é koizas ki é pa intxi dos kontentor. Ali-m ku link li di baxu di donation, ki é pa nhos da pa nu pode paga tudu kel, kel, mo ki N ta fla, lojistika. Ma kenha, kal des di nhos li ki sa ta paga lojistika? Nos ki sta na stranjeru. Si kre dja bu ajuda Seba, tra 10 bu ajuda pa li. Si kre bu ajuda kel otu di Piku, tra 10 bu ajuda pa li. Si kre bu ajuda kel otu na Fransa, na Holanda, tra 10 bu poi li. Pamodi ajuda, ora ki ajuda ben di tudu ladu, xa N papia ku nhos un koisa mutu inpurtanti. Xa N oia kantu di apoiu ki nhos na Facebook nhos manda pa Voz di Povo, xa N odja. Pamodi si no N ta fitxa kel, N ka ta distrai kel, nhos sa ta odja, N ta fitxa-l, N ka ta distrai kel, N ka ten ki pensa na el, ka sin? Inda sta 70 dóla pa nha prugrama. Nton, N ta fitxa-l, N ta manda kes dinheru pa tras, kel 70 dóla. N ta manda-l, N ka ta foka na dinheru, N ta foka na otu kuza. Pamodi mi N ka pode tene kabésa li, kel-li ta da-m dor di kabésa. Nha nhos ta oia live, ker dizer, nhos pensa nha live é filmi. Ti nen nhos ka tene konsiénsia di puder di es prugrama. Nhos ka ntende? Kes algen ki sa ta ajuda, é óra ki kontese kel-li ki es ta ben da ajuda. Es ka ta sta na live tudu dia. Abo kredibilidadi nton di nhos oja nha live nhos ka ta ajuda pa pa kes 2 kontentor ba Kabu Verdi? Aí nhos kre go pa mi pa N ba toma dinheru pa N ba tra dinheru di konta di di kredi pa N ba toma kreditu inda N sta li ta pidi zimola pa algen. Nhos sa ta odja un situason? Nhos sa ta odja un situason? Ah? Nhos sa ta odja un situason kritiku? Ah? Gentis, nu prisiza di apoiu. Sa kontentor ki é pa karega, ki xa-m ben odja kuzê ki N ta faze. Gósi li, xa-m odja si N ta konsigi. Para N odja li. Para N djobe un koza. Foi muitu bon. Txa-m faze-l au live asi ta fika midjor. Para li. Pamodi tudu kuza ten ki ser klaru. Nhos para li djents. Alo, Seba? É modi, mo ki sa bu sa detadu ou sa lavanta gosi? Mo bu deta bu ka sa deta, nha ngodja? Não, bu ka ta konsigi. Ah, bu sa sai di hospital bu sa ba kaza? Ah, ah. Odja li, N pode txoma-u más tardi pamodi i N sta na live ta papia ku bo, má komu dja N odja pamodi bu sta koisa, N pode fala? Bu krê poi kanbra? Ok, xa-m. Gentis, i kuzê ki sta li sini? Ali seba, ali sini. Modi ki bu prujetu sta ta bai pa es situason li? Ki São Vicente sa ta pasa ku sa faze grandi trabadju. Modi ki ki situason sta por konta di noti N odja ki bu staba na altura, kabesa na altura ku fidju ta da pa li ta da pa la sen sen tenpu propi. Kuze ku ta flanu sobri situason pa nu odja mo ki kuza sa bai? Primeru N ta fla pesoas boa tardi e N ta fla pesoas boa tardi N ta fla-u Obrigadu pa bu konvida-m pa da pesoas relatóriu más ô ménus kuzê ki sta pasa. Projetu até agora N sta kontenti, N sta kontenti dividu a númeru ilevadu di pesoas ki faze doason. N sta tristi pamodi kuza kontise na Kabu Verdi, má N sta kontenti pamodi txeu algen sta ben ser djudadu. Nes momentu li dja N manda dinheru. Pa alguns grupus ki dja N odja na ses redi sosial ma es sa ta faze ses trabadju sen nha ajuda, é pesoas ki é jovens di Sonsente di nha konfiansa, dja manda-s dinheru. N sa ta trabadja tanbe diretamenti ku Hélio Monteiro ki é enprezariu i pode ser i dja manda dinheru pa kunpra koltxon, pa. pa alimentason ki karu dja sai onti karu sta sai oji ki nu sta ta spera so videos di kes video profissional pa nu ben post dja N pui alguns recibos tambe ki pamodi eu sema kriolu kuzas ta funciona so ku recibo ten pessoas ki ta txoman na video nton é kes senhoras di idadi ta txoman ta mostran situason di ses casas. Dja N manda-s dinheru tanbê, apezar ki alguns algen fla-u pa N ka manda pamodi ma pesoas pode sta ta ta ingana-m, pode ser scam, kel-li kel-la. Mas ami, primeramenti, i sima pesoas sta ta kunfia na mi, ami N sta ta kunfia na pesoas. Ami N ka tene ténpu pa mi pensa na kuzas negativu, pa mi pensa ma pesoas sta ta ingana-m. Pamodi N ta atxa ma ilha interu sta ta precisa di ajuda, mesmu kenha ki pode ben pensa na ingana-m, el mes ta meste di ajuda. Pamodi ka foi un trajédia. E pa so pa un zona, é un trajédia pa un sidadi interu. E klaru ki ten pesoas ki sa ta meste más ki kel otu, bu sa ntende? N ka sabe manda ningen tanbe un milhon di dóla, bu sa ntende? Manda Yeah. pesoas 200 dóla, 300 dóla, pa es ba ta kume, pamodi na kel primeru dia li ki mi N ka sta la, N ta pode so manda poku poku. Agora, sugunda-fera, N ta ba sta na Son Visenti, N ta ba odja kuzas di pertu, ki é na undi dja ki nu ta kumesa dja ku projetu dja di konpo pesoas kaza, prinsipalmenti kes pesoas ki mora na ária pobri, Bidon. ki ten kes kes kazas di xapa ku bidon, ki é kazas ki nu ta pode konstrui i konpo, bu sta ntende? Pamodi Yeah. nos prioridadi é kes pesoas ki ki normalmenti es é más pobri i es é ki ten poku ajuda. Otu nen tilifoni ka ten pa pidi ajuda, nen internet Yeah. ka ten pa manda seba mensajen. Nton, si nu ka txiga na es pesoalmenti, é difísil es konsigi fala ku nos. E kuza ki N sta kontenti tanbê é ki sta ta oia apoiu di 100 pur sentu di jovens mésmu di Son Visenti ta djuda i rekonstrui ses ilha. I es sta ta odja un apoiu tanbê di Kabu Verdi interu. E manda tanbê txeu jugadoris di futibol di seleson link, e manda artistas. Alguns artista fla-m si, Mo ki N ta faze pa N juda? N fla, Nhos partilha link, pamodi ô ki bo é influenti, ki bu partilha link bu ta konsigi mutu más ajuda di Yeah. ki di ki sinplismenti bu da ajuda. Pamodi mi, nu másimu di nha bolsu, N podia daba 100 kontu ô 200 kontu. N ka sabe fla nhos ma N saraba más, mas un amigu di meu ki txoma Ricardo Amado fla-m, Seba, uza bu influénsia. N fla si, Ricardo, pesoas dipôs ta ben julga-m. El fla, Ka bu preokupa ku kes ki ta ben julga-u, preokupa ku kes ki sta pirsisa di ajuda. Yeah. I foi na undi ki N ka pensaba ma N ta txigaba kel valor li. Mas i sima nu ba ta bai, nu ba ta bai, i pesoas bira ta kridita na mi. Dja txiga un mumentu ki onti N emosiona, N fika ta txora pamodi dja N fika ku txeu responsabilidadi, dja N fika Yeah. ku medu, dja N fika ku medu, dja N fika ku txeu i preokupason pamodi N sabe ma mundu ta ben sta riba mi, ma N sabe ma mundu sta ku mi, sta ta torse pa da sertu Ta da sertu. i ma pesoas sta ta kunfia na mi i pur isu ki N ta pidi ajuda i apartir di mumentu ki mi N txiga la pa pesoas ba inkontra ku mi, pa pesoas ba trabadja ku mi, pa pesoas ba fika djuntu ku mi, pa pesoas fiskaliza-m mésmu, pa pesoas djuda-m, pamodi mi sô N ka ta konsigi, pamodi é un trabadju ki mi N ka sta kustumadu. Yeah. É txeu dinheru, é txeu dinheru, é txeu dinheru i N ka sta preokupadu ku. Boka di pesoas. N sta preokupadu ku djuda algen, N sta fokadu na djuda algen, pamodi N sabe ma li ma na nos tera ô bu faze ô bu ka faze, bu ta mandadu boka. Sim. Nton N sta bai faze Ô, Eligo. Salva nha mai, fidju, pa nhas fidju undi ki es bai, pa es fladu bu bu pai faze un kuza dretu pa Sonsenti, pa nhas irmons. Pa nhas fãs, pa nhas amigus, pa kes pesoas ki da 5 dóla, pa Zé Luís ki da 4 mil dóla ki N pidi-l, e da, N pidi-l ajuda, e pega e da 4 mil dóla, pa Otelino ki da 3 mil dóla, pa kel anónimu ki da 5 mil dóla, pa Joan ki da 3 dóla, pa Mário ki da 5, pa tudu pesoa ki da se ajuda pa pa dipôs Eli, faze ben odja trabadju ta ô fazedu. Eligo. N krê tanbê fla ma. Ma sta txeu pesoas ta faze GoFundMe i kes algen ki ka ta kridita na nha trabadju, es pode da GoFundMe, da ajuda pa otus pesoas, pamodi so mi N ka ta konsigi. I si nhos diresiona ajuda tanbe pa otus pesoas, ka ten prubléma tanbe. É N ta muitu bon. kridita, Yeah. ya, N ta kridita ma Zé Luís tanbe é un algen ki ta prisiza di ajuda tanbe, pamodi. E anos é txeu, anos é txeu ki sta ku ideias di ba djuda. E N podia baba oji, N podia baba manhan, ma N ten ki faze un sirurjia na brasu manhan pamodi N tene dedu kebradu. E dja nhos oia ma N ka ta Ki pode faze tu, un trabadju ki ku tudu, mo. ki tudu ta koreu dretu. Eli go. Dja nhos oia ma, ma ku mo N ka ta pode karega nada. Yeah. Nton, e N ta ba ta uza nha influénsia, N ta ba ta uza nha bóka i N ta ba ta. Tudu ta pidi. E Oi, sexta-fera Igor. ki tudu algen. Oi. Obi ki se fala. Nton nu ta dizejau txeu saúde, forsa, koraja ki bu viaja ta koreu dretu. Agora N kre flaba bo un koisa muitu inpurtanti li. Da un E konsedju, da un konsedju. Sim, não, un koisa inpurtanti ki N sa fla ka ta bai di konsedju. N ta bai, na fin N ta fla un koisa muitu inpurtanti. E nu tene Harvard entrega un monti di kama, más di 20 kama, koltxon i meza, kadera, é un monti di kuza, ta da pa intxi dos kontentor. Mas ano nu sa ta prisiza di ajuda di nu konsigi ten kontentor, di aluga kontentor amodi bu ta sta dispunivel pamodi N fazel na live ki tudu algen ta odja ki é muitu inpurtanti pa bu odja si bu ta ajuda anos pa nu ten kel kontentor di nu karega tudu kes material antis di otus organizason ba toma. Bu ta bu ta pode da-nu kontributu pa kela? Tudu ajuda, tudu ajuda é pa São Vicente, bu sa ntende? Sim, é pa São Vicente. E É tudu pa. ajuda é pa São Vicente. E si nhos tene kontentor prontu e Não, nu tiver ka ki tene paga. kontentor. Kontentor é pa aluga kontentor. É, nu ta aluga. Ok. Nu ta aluga. Inkluzivi dja N konsigi un kontentor na praia, pamodi presus di kumida na Sonsente pode sta más karu pamodi gentis ta Ya, loja ya. ta pruveta. Nton dja N konsigi un kontentor na praia Pa intxi i la. pa ben intxi, pa bai di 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 Praia N pa sta ben São fala Vicente. ô ki N txiga kaza pamodi N sta super okupadu e mensajen pa Instagram, pa Ya, Facebook, pa N sabe se ba, mo ki bu N ta sta. gostaba Pur isu ki N ta fla ma N ta precisa di ajuda di otus pesoas, precisa di, ma pesoas ten ses kuza faze. Ma si ajuda pa São Vicente i nhos, nhos, nhos tene kredibilidadi, nhos tene Ya, kuzas ya. dretu pa manda, tudu kela nu pode trabadja sin, ka ten problema. Sim, é Universidadi Harvard ki da ki txoman ke pa trata sobri kela, dja es mandan i filmajen di tudu, nu tene algen la di dentu, es sa ta spera prinsipiu Tersa, kuarta feira pa nu a buska kes produtu, ma nu sa prisiza di kontentor purki es fla Atlantic Ship ta luga kontentor i tanbe sa un sinhor ki kre kunpra un kontentor ke fla el ta oferesi pa podi leva purki. No, Atlantic Shipping atraves di Brito foi es ki oferesenu un kontentor i el é un gaju super cool, el é un gaju solidáriu, nu ta ben trabadja ku el, nu ta ben fala ku el, nu ta splikal tudu kuza. E ya, N ta djuda paga pa kontentor sin. N ta djuda no. E pesoas ki Nu faze ta djuda, doason nu ta djuda. i pa fika ben klaru, pa fika ben klaru, pa fika ben klaru, e ka Seba ki djuda, e kabuverdianus ki djuda, e kriolu ki djuda. Seba apenas e uza se influensia, influensia pesoas a djuda. Ninhun dinheru e ka di meu. N ka da 10 dóla di nha bolsu, N ka da un dóla di nha bolsu. N uza nha influénsia pa N pidi ajuda i kel influénsia pa pidi ajuda li pode ser ki dipôs N ta ben atakadu, mas ki nporta é ke Deus ki sta na séu. Ki nporta é o ki N txiga la, poi pesoas kaza beton, leba kumida, faze txiga alegria na pesoas, é kel-la ki ta nporta, bu sta ntende? É ka kes pesoas ki ta manda bóka ki ta Ok. nporta. E kuzas dretu. Ok, nton más tardi nu ta ben entra kontaktu ku bo, nu ta oia modi ki ta fika, ki é muitu bon. Nton forsa la, obi li, ora ku a Kabu Verdi, ora ku txiga Kabu Verdi, bai, bu sa ta bai komu un algen grandi, mas é pa koitadus. I abrasa tudu purki bu tene apoiu, bu ten, sin, bu tene apoiu di tudu kabuverdianu. Nton bu tene puder na mon. E ser senpri. É que então, responsabilidade que é poder, próprio que ele para aquele que se falou. Então, muita força e coragem, cuida de bom e bu família, tudo por causa, sabe, modo que você está na meio de tudo essa turbulência ali. Mas que Deus te abençoe, que viagem te correu direto, que tudo te ser um sucesso para nós tudo de Cabo Verde, ok? Pa Deus kontinua ta djuda-nu i kel mésmu Deus ki sta ta poi pesoas ta djuda-m, pa Deus mostra-m kaminhu sértu, ilumina-m i mostra-m onestidadi, mostra-m i tudu algen ki meste ajuda, pa txiga na tudu algen. Bu sta ntende? N ta precisa di ajuda di Deus, N ta precisa di ajuda. Jovem influente na. Di tudu pesoas pa ben pa mi, pa skese pasadu, pa ben pa mi, pa ka Yeah, fika ku kel ego, pa yeah. É kela propi, é kela propi. faze kual kunpanheru boka, ma ale-nu li, bu sta ka pulítiku, pamodi so sabe, guvernu é nos. N sta kontenti ku bo propi. N sta kontenti. N sta kontenti ku bo. N sta kontenti ta dimira propi. Ok, ok. Forsa. Yeah. Pessoas é povo esse que precisa nka sta ligado nha compromisso é ku povo nha compromisso é ku pessoas ki faze doação nha compromisso é ku ken ki gosta di mi nha compromisso é ku Deus ki sta la di riba é Deus ki ta da é Deus ki ta tra é Deus ki ta abençoa ami é um algen ki ta acredita na Deus nteni Yeah. preocupação nteni medo e mas Como é se nteni tem moral di medo? tudo Você vai, obi li, bu ka meste ten medo. É bo ki sta la, é bo ki ten ki bai. Tudu ta kóre dretu, ok? Nton, forsa la meu, Deus ku nos. Kuida di bu mon, bu operason ki ta kóre-u dretu, ki é pa bu tudu bai dretu, ok? É sin, enton. Ok, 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 ok. Nton, txau, txau, obrigadu, obrigadu, txau, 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 txau. Djenti sima N sa fla nhos, nu i Seba dja fala ku nos, dja nu intendi e situason. E fla ki mas tardi N ta pode ben txoma-l pa odja purki es trabadju li é di tudu i é para todos. Purki nu sabe situason di bu tene kuazi aproximadamenti 100 mil dóla na mon, a 100 mil dóla na mon. Ke pa Algeri ku tudu algen pa txomal i ku tudu kes bran-bran la é ka fásil, é ka fásil gentis, é ka fásil purki e tene se dedu ku prubléma, e perde se mai a poku ténpu, para alén di live ke fazeba kel-li, ma kel-li é ke, gentis, gósi é ka óra di nu ben odja kel-la. Nu ten ki da-l se kreditu di trabadju ki el sta faze. Deus pô-l el na kel-la, ningen ka debe xinti inveja, ningen ka sta na konpitison. É el ki sta la, é el ki nu ten ki apoia. Tudu algen, é Seba ki sta la frenti, é el ki ten ki apoiadu. Nu ka meste ben pâpia di kuzê ki el faze na live di bóka, kel-li, nu skese. Gósi li é Son Visenti. É el ki sa ta disloka, é el ki sa viaja, é el ki sa ta kuida di algen. N sta na live, mininu. Ami na live bu ta txoma-m. É el ki sa ta faze tudu kel sirvisu la, e ka sa pagadu nada. Nton, pur isu ki N sa ta fla, bu ka ten juis. No, e ta toma, oh, Elsa Ribeiro, Jizus púrdua ti algen ki mata-l, ok? Tudu ta rezolve. Li nu ka pode ben poi sentimentu, ó raiva, ó rankor. Kel-li é prejuízu. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos li, nhos apoia, nhos apoia kel pu i link ki sta li na na GoFundMe, na Voz di Povu, ki N poi onten di noiti, má N kumesa-l oji. ki N abri-l pa nhos da nhos kontributu, purki nu tene dos kontentor pa nu intxi. Nu ka tene kontentor ki digu, nu tene dos, e ta intxi más di dos kontentor. Un universidadi ki da-nu kel-li, é un organizason ki nu tene. Anhos, si nhos ka da nhos kontributu go, modi ki kes gentis? É más di 20 kama. Nhos sabe ki na Kabu Verdi ka tene kama? Nhos sabe ki na Son Visenti ka tene kama? Nhos sabe ki koitadu ka ten kama? Algen na kaza lata ten kama? Nhos responde, se ba sta faze kaza, bo ta prisiza di kama. Abo sta faze kaza, bo ta prisiza di kadera. Abo sta faze kaza, bo ta prisiza di meza. Abo ta faze kaza, bo ta prisiza di jilera. Bu sta faze kaza, bo ta prisiza di kadera sufá. Bu sta faze kama, bo ta prisiza di kómoda. Bu ta prisiza di koizas di utensílius di dentu di kaza. Abo faze kaza, kaza vaziu, sen kau di deta, mó ki ta funsiona? Si anos nu tene keli di grasa, se ba ka ten ki ba tra dinheru pa ba kunpra kama, koltxon, keli kela, purki nos nu tene, e so poi na kontentor, manda pa Kabu Verdi. I se ba fla e ta kolobora, e ta da se kontributu, nu ta odja modi ki tudu es produtu li ta ba txiga Kabu Verdi. Purki é un luta di tudu i para todos. Si nhos nhos ka kontribui, nhos fika ta pensa ki é filmi. Se ba fla, nhos oia li, dja el dja el uzadu, dja el dja el uzadu, dja el doadu, i pa kontinua ta doa-l, é ka pamodi bu da seba ku ka ta da otu algen. Oji un mos fla-m si, Alex, N ka ta pode djuda-u pamodi N sta djuda otu grupu. Dja N da dinheru pa otu grupu. Mi N ka pergunta-u si bu da dinheru pa otu grupu. Abo bu atxa pamodi kel dinheru ku da pa otu grupu bu ka pode tra 10 ki bu tene pa un serveja ô pa un sumu pa bu da na otu grupu pa bai. Purki óra ki e bai na grupu siparadu, ajuda ta tapa tudu kantu. Gentis, nhos ten ki poi kel-li na nhos kabésa. Óra ki ajuda bai siparadu di tudu grupu, kel tudu grupu ta faze un ekipa, el ta fasilita se ba. Ha? Eli, nton kuzê ki ta kontise? Nhos oia mos di Son Visenti fla si algen na Son Visenti ka.